الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر، إنك ميسر كل أمر عسير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ملء ما علم وعدد ما علم وزنة ما علم. Цебесеб дарсида нилъеца бицунеб букӀана жамагӀат бегьиялъул шурутӀал. Гьанже жамагӀат как бегьиялъул ругел шурутӀазул 76-ялъул тӀоцебесеб шартӀ абунаха, имамасдасаги маъмум вахъун чӀараб бакӀалъулъ цеве ккунгутӀи. БукӀана цо. КӀиабилеб шартӀ букӀана имамасул хьвади, къулав ворхи маъмумасда лъайи. Я жиндаго бихьун букӀа, яги гьаракь рагӀун букӀа. Лъабабилеб шартӀ букӀана имамги маъмумги цо бакӀалда данделъи. Ай, гъозда гьоркьоб цо помещениялда жаниб данделъи, гьоркьоб манзил рикӀкӀа халалъунгутӀи. Цинги ункъабилеб шартӀ буго имамасда нахъвилълъиналде къасд гьаби. Ният гьабулеб мехалъ, дица ният гьабуна имамасда нахъвилълъун, ялъуни жамагӀаталда гъорлъ абураб ният гьаби. Щуабилеб шартӀ букӀана кӀиябго какил гьабулеб гӀамал данде ккейи. Гьанже анлъабилеб шартӀ букӀанаха имамасдехун хилифлъи гьабунгутӀи. Имамас, мисалалъе, сагьвилъиялъул сужда гьабунани, гъосги гьабизе ккей, гъос гьабичӀо тани, гъос гьабизе бегьунгутӀи. Ай, имамас гьабураб суннатаб букӀаниги пишаялдехун фахӀишияб, грубый хилифлъи маъмумас гьабунгутӀи. Анкьабилеб шартӀ букӀана имамасулалдаса как бухьин маъмумасул нахъа ккей. Цин имамас бухьин как, хадуб маъмумас бухьин. Гьанже гъолда хун хабар бицунаго, нахъа ккеялъул бицунеб темалда тун букӀана. Имамасдаса маъмум гӀузруялдалъун нахъа кканани, масала, алхӀам цӀали гӀантав, загӀипав чи вукӀуни, я алхӀам цӀалиялда щаклъун кӀиабизеги алхӀам цӀалулев хутӀани, мисалалъе, жинца цӀалараб алхӀамалда гъорлъ цо гъалатӀ биччаялда щаклъун бугониги кӀиабизе цӀализе лъугьана, яги мувафикълъун вугев хӀалалъ важагьту цӀалулев хутӀани, мувафикъ абулаха имамасда цадахъ как бухьине щварав чиха. Гьанже гъов имамасда цадахъ как бухьине щварав чи важагьту цӀалулев вуго, цинги гьел чиязе рухса буго лъабго рукнуялъ нахъа чӀезе. Лъабго рукнуялъ нахъа чӀезе ихтияр буго гъозе. Гьелдаса нахъа кколев вугони, я ватӀалъиялда къасд гьабила, я имамасда хадув кӀанцӀила, имамас салам кьун хадуб ракагӀаталги гӀезе гьарила. Гьаб рехсараб гӀузру буго чиясе. Дов цинги живго чи вуго, кӀал хӀинцав чи вукӀунев гьалав цо чи. Ялъуни дов имамас важагьту цӀализе, аввалаб ракагӀаталда важагьту цӀализе, дов имамас цӀаличӀо хутӀун, маъмумас цӀалулев вукӀун, суннатаб жолъидал бугеб важагьту цӀали. ЦӀалулев вукӀун, хадув алхӀам цӀалун лъугӀизабилалде ана имам рукугӀалдеги, рукугӀги гьабун, игӀтидалги гьабун, суждалда гӀодове ана. Лъабго рукнуялъ нахъа чӀезе ихтияр кьола, гъолдасе нахъа ккезе лъугьанани, ялъунани щвараб бакӀалда какги тун, сразу имамасда хадув вилълъине ккола, салам кьун хадув цо ракагӀат гьабизани, ялъунани ракӀалъ ватӀаце къасдги гьабун, жиндирго как продолжать гьабизе ккола. Амма масбукъилан абуни, гьев чи кколаха алхӀам цӀализегӀан къадаралда имамасда цадахъ вахъун чӀезе щвечӀев чи вуго. Гьесие суннатаб буго сундего вуссинчӀо сразу алхӀам цӀализе лъугьине. Цинги гьесул алхӀам цӀалун лъугӀичӀого имам рукугӀалде ани, цадахъ рукугӀалде ина. Мисалалъе, «Игьдина ссиратал мустакъим» абун кватӀун вачӀарав чияс алхӀам, агӀузу гӀагицин бахъичӀого, бисмиллаги бахъун алхӀам цӀализе байбихьана, «Игьдина ссиратал мустакъим» абун гъос абураб мехалъ, имам «Аллагьу акбар» абун рукугӀалде араб мехалъ, щвараб бакӀалда гъоб алхӀамги тун гъосдахъ цадахъ ине бихьизабула гъосие. Гьанже гъосда цадахъ рукугӀалде анани, гьесул ракагӀатги тӀубала, алхӀамги имамас бачула. РукугӀалде инчӀого чӀани, ракагӀат борчӀула. Гьанже рукугӀалде инчӀого жинго алхӀам гӀемерав чиясул кколеб гъалатӀ буго гьаб жо. КватӀун вачӀарав чи рукугӀалдеги инчӀого сразу алхӀам цӀализе, лъугӀизабизе лъугьуна гъов чи. Гъов лъугӀизабураб мехалъ гъов гӀузру вилълъун рикӀкӀунаро гъосие нахъа хутӀи. Гьанже гъосул ракагӀат борчӀола. Гьаб жолда кантӀизе ккараб жо буго. Имам рукугӀалдаса ворхиналде гӀодов къулизе ккола, къулчӀуни гъосул ракагӀат борчӀола. КватӀун вачӀарав алхӀам цӀализегӀан къадаралъ имамасда цадахъ чӀезе щвечӀев чиясе бихьизабула, АгӀузу биллагьгицин бахъичӀого, бисмиллагьги бахъун сразу алхӀам цӀализе, киве щвананиги щвараб бакӀалда гъовги тун имамасда хадув вилълъине. Гъоб имам хутӀараб алхӀам имамас бачула гъосул. Важагьтуялъулги кириги гъос бачула, кинаб жо гъос бачула. Имам суждаялде къулизегӀан алхӀам лъугӀизе гьабулев чӀани, как хола гьав чиясул. Гьанже дов дица абулев вукӀарав чи, дов кватӀун вачӀарав чи. Дов жиндирго алхӀам лъугӀизабизе лъугьана дов, алхӀам цӀализегӀан къадаралъ имамасда цадахъ чӀезе щвечӀев чи алхӀам лъугӀизабизе лъугьана, гьанже гъос, цинги имам гъос алхӀам лъугӀизабулаго рукугӀалдеги ана имам, рукугӀалдасаги ворхана, хадув суждаялде имам нодо цвезегӀан дов вачӀун хутӀани гъо эхетун, гъосул как хола. Щайгурелъул гъосул гьаб жо гӀузрулъун рикӀкӀунаро гъоб. Гъос жиндиего бихьизабураб нух тана. Гъосе бихьизабураб нух буго, щвараб бакӀалда алхӀамги тун, имамасда нахъвилълъин. Как бухьун хадуб, важагьту, агӀузу биллагьалде вуссун вукӀаго, имам рукугӀалде ани, гьелде вуссун чӀарабгӀан къадаралъ алхӀам цӀалулев чӀела. Цинги гьел суннатазул цӀаларабгӀан къадарги алхӀамалъул цӀалун, рукугӀалда имамасда хадув гъуни ракагӀат щола. РукугӀалдаса имам ворхиналде хадув гъунани. ЩвечӀони, хадув гъечӀони щоларо. Цинги гьеб алхӀамалъул къадар цӀалулев маъмум вукӀаго, имам рукугӀалдаса ворхани, рукугӀалдеги инчӀого гьесда цадахъ чӀела, рукугӀалде анани как хола гъосул. Гъоб, мисалалъе, цо чи лъугьана, агӀузу биллагь бахъизе, гъоб, мисал, кватӀун вачӀарав чи иш? РакагӀат бахъизе ккола. КватӀун вачӀарав чияс агӀузу биллагьги бахъичӀого, важагьтуги бахъичӀого, агӀузу биллагьги бахъичӀого, сразу цӀализе ккола гъос алхӀамха. Гьанже нагагьлъун ургъичӀого гъосда жинцаго агӀузу биллагьги, важагьтуги цӀалана гъос, агӀузу биллагьги бахъана. Гьанже гъосда тӀадаб букӀуна гъос бегьулареб жолъидал гьабураб. КигӀан къадар гьав важагьтуялъулги агӀузу биллагьалъулги цӀалун батаниги, гьагъадигӀан къадар имам рукугӀалде араб мехалъ цӀализе ккола гъос. Щайгурелъул гъов успеть гьавун вукӀуна определённый къадар алхӀамалъул цӀализе гӀураб заманалъ успеть гьавун вукӀуна какиде. Гъов цӀаличӀо важагьтуялда вуссаралъул гъов. Важагьту цӀаларагӀанасеб къадар алхӀамалъул цӀалила гъос, гьанже гьав къадар алхӀамалъулги цӀалун рукугӀалдаса имам ворхиналде рукугӀалде успеть гьавунани гъов, гъосе ракагӀатги щола, гъос алхӀамги бачула хутӀараб алхӀам. Гьанже щвечӀунани гъогъове, имам рукугӀалдаса ворхилалде жинца важагьтуялъул цӀаларагӀан къадар алхӀамалъулги цӀалун хадув гъечӀунани гъов имам рукугӀалда гъосда хадув. Щвараб бакӀалда гъовги тун гъов «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» абун маъмум тӀаде вахъун вачӀараб мехалъ гъав жинго алхӀамги чӀезе тела, имамасда хадув вилълъина, хадув цо ракагӀатги гьабила. Гьанже гъодин гьавичӀого, жиндирго гъожоги лъугӀизабун, гъосда хадув-хадув вилълъине лъугьана, цеве-цеве имамги виччан, гъосул как холеб буго. Гьеб жоги цӀакъ гӀемерав чиясул какилъ кколеб гъалатӀ буго гьеб жо. БичӀчӀоха. Щиб цӀалун? АлхӀам цӀаличӀого я? Мисалалъе, алхӀам, как бухьараб мехалъго, мисалалъе, рукугӀалде анани, Аллагь, дуца как бухьана, Аллагьу акбар абун дуца как бухьараб мехалъ, сразу имам рукугӀалде ана. Щиб жо цӀаличӀого хадув вилълъине ккола мун. Гьеб мехалъги дур алхӀам бачула гъос. Дуда живго имам ватана рукугӀалда. РукугӀалда имам ватана мехалъ, нахъвуссине вилълъине ниятги гьабун, Аллагьу акбар абун какги бухьун, СубхӀаналлагь абулеб къадаралъ имамасда цадахъ рукугӀалда лъалхъизе щванани дуе, дуе ракагӀатги щвана, алхӀамги имамас бачана. Гьанже гьагъаб жибго гӀемерав чиясул такрарлъулеб жо буго, гьаб алда бицараб жо. ТӀоцебе гъос важагьату цӀалула, яги агӀузу биллагь бахъула, цинги гъов цӀалун лъугӀиналде ин уна имам рукугӀалде, кватӀун вачӀарав чиясул бугеб хӀукму гьаб. Гьанже гъов рукугӀалде араб алхӀамги лъугӀизабула гьас. АлхӀамги лъугӀизабула, цеве-цеве уна имамги вукӀуна, хадув-хадув вачӀуна гьавги вукӀуна, гъодин гьабизе гьечӀо. Важагьату тӀубан, игьдина сиратал мустакъималда щвезегӀан гӀаги цӀализе ккола. Важагьату тӀубан цӀалани. АгӀузу биллагьги важагьатуги цӀаланани, тӀубараб алхӀам цӀализе ккела. Гьанже гьеб жо рукугӀалдаса имам ворхиналде успеть гьавулароха. Гьеб мехалъ щибха дару бугеб? Дару буго, имам рукугӀалдаса ворхун вачӀараб мехалъ, имамасда цадахъ какги лъугӀизабила, тӀаде вахъун ракагӀатги бала. Цинги гьеб алхӀамалъул къадар цӀалулев маъмум вукӀаго, Цинги гьеб алхӀамалъул къадар цӀалулев маъмум вукӀаго, имам рукугӀалдаса ворхани, рукугӀалдаги инчӀого гьесда цадахъ чӀела, рукугӀалде ани как хвела. Имамас салам кьун хадуб жиндирго ракагӀатги нахъ регӀизе гьабила, абун гьесда бицанаха. Гьанже цоги батӀияб масъала буго. Щуабилеб ракагӀат базе сагьвилъун имам тӀаде вахъани, гьесда хадув вилълъине бегьуларо. Ункъо ракагӀат, лъабго ракагӀат гуро гьабичӀила ккун вахъине бегьула имам тӀадеха, щуабилеб ракагӀаталде. Сагьвилъун дов тӀаде вахъани, досда хадув вилълъине бегьуларо. РакагӀат камун бугониги, гьеб гӀезе гьабизе нахъ вилълъун вахъинеги бегьуларо. Мисалалъе, мун вуго, цо ракагӀат имамас гьабураб мехалъ щварав чи вуго мун, мисалалъе, какде. Гьанже сагьвилъун имам анани щуабилеб ракагӀат базе тӀаде вахъун, как раз дур ункъабилеб ракагӀат ккеларищ гъов? Дурго ракагӀат гӀечӀев чи вугонигицин гъов мекъи унев вукӀин лъараб мехалъ, гъосда хадув вилълъине бегьуларо мун. Вилълъани как хола. Гьанже живго вахъина нахъе вилълъинчӀого. Гьанже мисалалъе, щиб гъос гьабилеб? Мисалалъе, имамасда цадахъ как бухьарав чи вугонани, имам щуабилеб ракагӀат тӀаде вахъун араб мехалъ, нилъеца цебеги бицун букӀана, гӀодов чӀела гъов, жиндирго атахӀиятги цӀалила, бокьани дов ракагӀатги гьабун вачӀинегӀан гъов вачӀела, бокьани ракӀалъ ватӀаца къасдги гьабун салам кьела. Гьанже гьав кватӀун вачӀарав чи вугони, мисалалъе, цо ракагӀат гьабураб мехалъ, имамас гьабураб мехалъ вачӀарав кватӀун вачӀарав чи вуго, гъов щуабилеб ракагӀаталда вахъараб мехалъ, гьав ункъабилеб ракагӀат кколеб вас вугодищха? Гьав чияс щиб гьабилеб? Ялъуни гьав чӀела, атахӀиятуги цӀалун дов имам вачӀинегӀан гъов гӀодов чӀела. Яги ракӀалъ имамасдаса ватӀасе къасдги гьабун тӀаде вахъун отдельно жинго ракагӀат бала. Имамас гьадин гъов хадув чиясдаги лъачӀо, щуабилеб ракагӀат буго, гьеб шаклъи асулги бугони, тӀаде вахъин ккела гьабури. Шаклъи бугони нахъ вилълъине ккола. Шаклъи бугони нахъ вилълъине ккола имамасда нахъ. Имамасда гъуруги гьабун буго, гъов тӀаде вахъин. Гьеб мехалъ имамасда нахъ вилълъине шаклъи ккараб мехалъ, имамасда нахъ вилълъине маъмумасе ихтияр кьола. КигӀан жамагӀат маъмумзабазул гӀодов чӀананиги, шаклъи ккараб мехалъ жиндирго шаклъи тӀаса инчӀого имамасе ихтияр кьоларо нахъа руччабазе ихтияр нахъе лъине. Нахъа вугесе кьола имамасда мугъчӀвайги гьабун, тӀаде вахъинеги гӀодов чӀезеги ихтияр. РакагӀатал гӀурав чи вугони, я гьевгин цадахъ салам кьезе чӀела, я ватӀалъун жинцаго салам кьела, бицана нилъеца. Маъмумасда лъанани, имам лъабабилеб ракагӀаталда атахӀиятуялда чӀолев вукӀин. КӀиабилеб ракагӀатги гьабун чӀезе кколев чи гъалатӀги ккун, лъабго ракагӀатги гьабун чӀолев вукӀине бегьула имам гӀодовха, атахӀияту цӀализе. Гъодин лъанани, я щаклъанани, лъабабилебдай имам чӀолев вугев, ункъабилебдай абун, нахъ вилълъинаро ва имамасда. Мекъи гӀодов чӀолев вукӀин лъалев точно, яги щаклъун гъов мехалъ нахъ вилълъинаро. Я жинцаго ватӀалъун как тӀубазе гьабила, я тӀадеги вахъун, гьев тӀаде вахъинегӀан, я салам кьезегӀан чӀела. Авалаб ракагӀаталда, ялъуни лъабаб ракагӀаталда атахӀияту цӀализе чӀана имам, нахъа вугев субхӀаналлагь абунани кантӀулеги гьечӀо, щиб гъос гьабилеб? Живго тӀаде вахъина, цинги ялъуни ватӀалъизе ниятги гьабун, жинцаго продолжать гьабила как. Гьанже гъолдасаги хирияб буго, тӀадеги вахъун алхӀам цӀалулев чӀела гъов, алхӀамги цӀалун, алхӀамалда хадуб сурат букӀани жоги цӀалун дов вачӀинегӀан дов вачӀел, дов буго хирияб къагӀида. Бегьула гъосул жиндирго шаклъи тӀаса анани. Шаклъи тӀаса ани, мисалалъе, гъо имам гӀодов чӀана, кӀиабилеб ракагӀат бугилаги ккун, кӀиабилеб ракагӀат балилаги ккун гӀодов чӀана гъо. ГӀадамал тӀаде рахъун араб мехалъ лъана досда жинца жив лъабго ракагӀатги гьабун чӀаравлъи яги цо ракагӀатги гьабун чӀаравлъи гъалатӀ ккун букӀин жиб. Имам тӀаде вахъине ккола. Гъоб сужда гьабизе ккола гъос, сагьвилъун бокьун ва баалда гӀодов чӀани гъосул как холеб букӀан бугинищха? Сагьвилъун бокьун гьабунани как холеб жо сагьвилъун гьабураб мехалъ, сагьвилъа сужда гьабизе суннатаб букӀуна. Имамлъи гьабизе бищун лъикӀав чи вуго вали. Вали ккола цо бакӀалъул имам. Вуго бищун лъикӀав. Жиндир вилаяталъул бакӀалда, живго имамлъун вуго бакӀалда. Мисалалъе, ХӀебда мажгиталъул бищун имамлъи гьабизе хирияб букӀуна ХӀебда мажгиталъул вихьизавурав имамасе. Цинги бакӀалъул бетӀергьанчи вуго. Мисалалъе, цо чияс рокъоб балеб бугони мина, рукъалъул бетӀергьан вуго хирияв. Мисалалъе, цо чияс рокъоб балеб бугониги, гьав росдал имам вахъине хирияб букӀун дова. Гъов гьечӀунани, гъосда хадув хирияв вуго рукъалъул бетӀергьан. Цинги какил ахӀкамал лъикӀ лъалев чи. Цинги къираат, алхӀам, атахӀиятги, суратги жо цӀализе кӀал битӀарав чи вугонари, гъов хирияв вуго. Цинги варагӀ бугев чи, хӀалал-хӀарамалдаса цӀунлев чи. Цинги насаб, кьибил, тухум лъикӀав чи. Цинги гьезда хадув хирияв вуго гӀадамазда жанив рехсей лъикӀав чи, лъикӀав чи вугилан гӀадамазда гьоркьоб машгьурав чи. Цинги ретӀел бацӀцӀадав чи. Цинги пиша лъикӀав чи. Гьелда хадув гьаракь берцинав чи. Цинги сурат, черхалъул куц-мухъ берцинав чи. Киналго бащадал ругони, дагӀбаги ккани, жал-жалго цере кӀанцӀуро чӀиларила дагӀбараги ккана, цо даражалда руго чанго чи. Гьанже можари рехила гьоркьоб. Лагъ вугониги, гӀадилав рекъарав вуго, факъигь вугониги, пасикъасасаги. Лагъ вугонарищха гъарваш, вуго бищун порядокалда жани имамлъиялъе нахъе ккезавулев чиха. Амма гӀадлу битӀарав, ритӀухъав, аманат бугев чи вугонани лагъ. Гьанже цо-цо мунагь кколев, цо-цо дада жо 100 грамм рехулев гӀалимчиги вуго. Ва гӀалимчиясасаги гъов цеве гьавула. РитӀухъав чи цеве гьавула. Мусафирасасаги, сапаралда вугев чи цеве тӀамиялсаги рокъов чӀарав, гьев чи хирияв вуго цеве тӀамизе. ГьитӀинав чиясасаги балугълъарав чи, гьитӀинав чи лавула 15 сон бачӀев чи, гъосасаги балугълъиялде вахарав 15 сон барав яги тӀадехун арав чи хирияв вуго. Гьанже жамагӀаталъул суннатал жал. ЖамагӀаталъул суннатал жалазул бицен буго гьаб. Къамат гьабун хадуб гурони тӀаде вахъунгутӀи суннатаб буго. Цо-цо гӀадат букӀуна къамат гьабулаго тӀаде рахъунебха. Къамат гьабун бахъараб мехалъ тӀаде рахъине хирияб буго цо. Мухъал ритӀизари, хӀуччал ритӀизари, гьебги суннатаб буго. Гьелдалъун амру гьаби имамасе суннатаб буго, мухъал ритӀизарейилан абун нахъа руччабазда аби. Гъужа ккола «Иставу рахӀимакумуллагь», магӀна ккола нуж ритӀун чӀайила, кьира ритӀизарейилан, нужеда Аллагь гурхӀайилан абун магӀна буго. Суннатаб буго. Нахъаса агъал ритӀизарилъ ккола. Накабазулги, цинги хӀатӀазулги цинахъ ккелъул къварилъи гьечӀо, нахъисеб эгъе, эхетараб мехалъ, гӀодов чӀараб мехалъ рохотӀи букӀунаб мехалъ битӀун. Гьеб имамасе цӀакъго суннатаб буго мухъал ритӀизарейилан абизе. Имамасе гурелги, гъо кьирилъ ругел чагӀи рукӀунарищ, гъозеги аскӀов вугев битӀизабейил кьир абун абизе суннатаб буго. Имамасе цӀакъго суннатаб бугоха, аскӀор ругел чагӀазеги буго, жамагӀаталъул чагӀазеги хирияб буго. Мухъал ритӀизе гьариялдалъун мурад цебесел мухъал тӀубачӀого нахъиялда байбихьунгутӀи буго. ЧӀарал гӀадамал цоязул курмул цоязул курмузда ращад гьарун чӀейги буго. Гьоркьор ругел бакӀалги рацизе гьарун, гьарунха. Гьедин гьаричӀунани карагьатаб буго. Ибну ХӀажарасда аскӀоб жамагӀаталъул киригицин щоларо тӀубачӀунани. Нилъеца цо кӀудияб, цо-цо чагӀаз кӀвар кьечӀо, гьоркьоб цо чи чӀела гӀадинаб бакӀги тунги бухьуна цо-цо чияс какха. Гъоб гьоркьоб бакӀ тараб мехалъ жамагӀаталъул кири щоларо дов чагӀазда, гъодин абулев вуго Ибну ХӀажарас. Мухъазул бищун хирияб, гьанже жамагӀатазул мухъазул, бихьиназул мухъазул бищун хирияб тӀоцебесеб кьир буго. Цинги кӀиабилеб кьир буго, цинги лъабабилеб, гьагъадин ахиралде щвезегӀанха. Бихьиназе хирияб букӀуна, цересел кьерда ругогӀан хирияб букӀуна бихьиназе. Гьанже балагье, руччабазул мухъазул бищун хириябги, руччаби жалго жодаго ругони, бихьиназул гӀадин руго, цохӀо руччаби гуро гьечӀеб бакӀ бугони, бихьиназул гӀадин букӀуна гъозулгиха. Гьанже бихьиналгун цадахъ ругонани, мисалалъе, нилъер гьаниб букӀине вала гьаб мажгиталъул бихьинал, нахъисеб мажгиталъул руччаби. Ругони гъозие нахъисеб кьер букӀуна хирияб. КӀванагӀан бихьиназ рикӀкӀараб. Пасикъ, мунагьал гьарулев чи имамлъун ккезе карагьатаб буго, кквезе, имамлъун цинги цо гӀадамаз цеве тӀатун мунагь гьабулев чи вукӀунарищ, гъов чи имамлъун тӀамизе карагьатаб буго. Гьединго суннат гьабичӀев чиги цеве тӀамизе карагьатаб буго. БидгӀаяв чи, мисалалъе, шаригӀаталда жаниб Аллагь аварагасе мекъаб хӀукму чӀезабулев чи, цинги гъов чи цеве чӀезавизе карагьатаб буго, гъос куфруялъул жо гъосда загьирлъани гъосда нахъа гъов цеве тӀамизе бегьизего бегьуларо. БидгӀияв чийилан лъидаха абулеб мисалалъе? Абул ХӀасан АшгӀариясулги, Абу Мансурил Матуридиясулги игӀтикъадалда гьечӀел чиясда абула. Гьезда гъорлъ уна мисалалъе шигӀитал. Нилъер агьлу суннаталъул кӀиго имам вуго, игӀтикъадалъул имам Абул ХӀасан ал-АшгӀариги, Абул Мансур ал-Матуридиги. Гъов кӀиявго гуре хутӀарасунал шигӀиталги, шигӀитазул буго 40-ни батӀияб течение. Цинги гъодина батӀи-батӀиял, 77, 73 рикьи букӀинила жидер умматалъул амулъа аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гъоздаса хвасарлъараб къокъа бугила цо къокъа. Гьебги бугила, щиб къокъали гьекъараб аварагас абулаго, агьлу суннати вал жамагӀат, жамагӀаталъулги агьлу суннаталъул къокъа бугила абун. Гьел чагӀи руго, чагӀазул имам вуго гьев Абул ХӀасан АшгӀариги, нилъ дагъистаниял гьесул игӀтикъадалда руго, Абу Мансурил Матуридиги. Вуго игӀтикъадалъул кӀиявго имам бусурбабазул. Живго гӀамалалъул имамзаби, фикъгьиял ахӀкамазул имамзаби ункъо вугоха нилъер. Цинги Абу ХӀанифаги, Малик имам, имам ШафигӀи, АхӀмад имам. Гьанже гьав игӀтикъадалъул имам кӀиго вуго. Гьанже как къокъ гьабиялъул баян. Халатаб хӀалалаб сапаралда вугев чиясе кӀиго ракагӀат бан къади какги, бакъанил какги, боголил какги къокъ гьабизе бегьула. Бегьула гъозе гъобха. Гьанже тӀадаб гьечӀо, ялъуни суннатаб гьечӀо нилъее халатаб сапаралда ругеб мехалъ. Гьанже как къокъ гьабизе бегьулеб сапаралда хутӀарабги къокъ гьабун бецӀизе бегьула. Мисал, сапаралда гъодинабго халатаб сапаралда хутӀизе бегьула как чиясулха. Гъоб сапаралдаго бецӀулеб бугонани, гъоб къокъ гьабизе бегьула. Амма сапаралда хутӀараб как рокъове щвараб мехалъ рокъов бецӀулеб бугони къокъ гьабун безе бегьуларебха. Гьанже нилъер мазгьабалда как къокъ гьабизе бегьулаха. Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалда буго гьадинаб хӀукму. Нилъер мазгьабалда кӀиго мархӀалайил абула, цо сордо-къоялда жанив чи кьологъораб хӀама хваниги бачун унев нух буго. Гъолъе къадар чӀезабун буго гьанже современный гӀалимзабаз 83 километра. Гьанже гьеб ккола 83 кӀиде бикьани ккелаха, 41 километрги бащдаги гӀанна жоха, ккеларищха? Гьанже лъабго мархӀалалде щванани, гъоб сапаралъул манзил, 123, 124 километр бугеб бакӀ бугонани, минимальный. Абу ХӀанифа имамас абула, гьелде щвезегӀан как къокъ гьабугейила, гьелде щун хадусал къокъ гьабизе тӀадаб бугила, абула Абу ХӀанифа имамас. Гъосул мазгьабалда. Гъосул хилаф тӀун нилъееги хирияб буго гъодин мехалъ гъоб гьабизе. Цоги сапаралда как къокъ гьабизе хирияб букӀуна, цо-цо чагӀазул букӀуна щаклъи, гьаб заманаялъ хасго бокьа рекӀине машинаби руго, бокьараб бакӀалда чӀезабизе, бокьараб бакӀалда нилъее условия бугеб мажгитал руго гьечӀищха? Гьадинаб условияги бугеб мехалъги как къокъ гьабизеги данде босиги щайил бегьулеб, бегьуларел абураб гӀадинаб щаклъи бачӀуна цо-цо чиясул. Гъодинаб щаклъи бачӀарав чиясе гъоб къокъ гьабизе хирияб буго, исламалъул кьураб нухалда щаклъи тӀаса инегӀан. Сапаралда бецӀулеб гьан бицанаха. Халатаб сапарги кӀиго гьоркьохъеб къойил нух буго. КӀиго световой диналъ, ялъуни цо суткаялъ чӀечӀого унеб нух буго гьеб. Гьоркьохъеб къагӀидалда чи вилълъун унеб нух. Я сордо-къоялъул нухниги буго. НатӀил хӀисаб гьабунани, 188 000 натӀ буго гьеб. КӀиго гьоркьохъеб къойил нухалде кӀиго мархӀала абула. Лъабго мархӀалаялде щвечӀеб нух бугони, как тӀубазе гьабизе хирияб буго. Сапар лъабго мархӀалаялде бахун бугони, къокъ гьабизе хирияб буго, Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалъул хӀукму хилаф цӀунун. Гьанже кидалха чиясул сапар байбихьулеб? Сапаралда байбихьи росдал галантаралдаса байбихьун букӀуна. Росдал галанилан абураб жо цебе заманаялъ сверун къадалги рарал рукӀун шагьаралги росабиги жалха цӀунаралха. Гьанже гъоб жо гьечӀеб мехалъ, гьанже гъоб байбихьула, галан гьечӀони, росу таралдаса байбихьуна. Росуялъул нилъ жиндехун сапаралъ унеб направлениялда бугеб ахирисеб жани гӀадамал жит гьарулеб минатаялдалъун байбихьун. Сапаралда байбихьулеб бакӀ тун жаниве лъугьани, нахъвуссидал сапарги лъугӀуна. Гьанже сапар жиндалъун байбихьулеб бакӀалде нахъвуссун вачӀунеб мехалъ щвараб мехалъ сапарги лъугӀула. Сапаралде вахъарав чияс цо бакӀалда ункъо къоялъ чӀезе къасд гьабуни, гьеб бакӀалде щвеялдалъун гьесул сапар къотӀула. Мисалалъе, нилъ унел руго хӀежалдеха. Гьаниб хӀебдаса къватӀир рахъун гьадаб туннел ялде лъугьараз нахъе нилъер сапар байбихьулаха. Гьанже МахӀачхъалалде щвараб мехалъ нилъеца ният гьабунани гъоба, яги Буйнакскиялде, яги МахӀачхъалалде щвараб мехалъ цо ункъо къоялъ, щуго къоялъ гъора чӀезеха. Гьеб мехалъ ункъо къоялъ гъова чӀезе ният гьабураб мехалъ, сапар лъугӀула, гъо уже как къокъ гьабиги данде босиги букӀунаро гъоб бакӀалда. Мачуязда гьабулеб масхӀуги цо суткалъ гурони гьабизе бегьуларо. Гьанже дуца ният гьабунани гъоба цо кӀиго къоялъ чӀезе. Гьеб мехалъ къокъги гьабизе бегьула, дандеги босе бегьула. Ункъо къо буго гъолъул бихьизабураб гӀорхъи. Ункъо къоялъ яги цӀикӀкӀун сапаралда унев вугев чи гьоркьоса цо бакӀалда щвараб мехалъ гъова чӀезе къасд гьабунани гъос, гьеб мехалъ гъосул сапар къотӀула. Гьанже, цо чӀарав бакӀалда жиндир хӀажат жакъа тӀубала, метер тӀубала абун гьелде балагьун вугони, 18 сордо-къоялъ къокъ гьабизе бегьула. Мисалалъе, хӀежалде унел чагӀазул цебе гъоркьан унеб мехалъ гӀемер кколаан букӀараб гъоб. КъотӀи рахъунаан гьаниса чагӀи, виза бачӀине букӀине, жакъа бачӀина, метер бачӀина, сезе бачӀина абун балагьун чӀун вукӀуна гъора, МахӀачхъалада вукӀунаан чӀун. Гьанже гъодин, гьединго мисалалъе мун унев вуго МахӀачхъалада цо къоригӀел тӀубазе. КъоригӀелги тӀубан нахъ вуссине. Ва гъоб къоригӀелги бокьараб мехалъ тӀубазе рес буго, жакъа метер, жакъа метер цӀацӀалеб буго, 18 къо бананиги дуца гъоб, 18 къо базегӀан къокъ гьабун данде босе бегьула дуца гъоб. Гьаб бакӀалда гъоб. Гьанже дуда лъанани гъове щвараб мехалъ гъоб дур къоригӀел ункъо къоялдаса цӀикӀкӀун бараб мехалъ гуро тӀубалареблъи лъана дуда. Точно лъана, гурищха? Гьеб мехалъ уже дуца гъоб дур сапар къотӀун букӀуна. Ну, ункъо къоялдаса цӀикӀкӀун заман бачӀого дур гъоб къоригӀел тӀубалареблъи лъана дуда точно. Гьеб мехалъ уже сапар лъугӀун букӀуна. Лъабго къоялъ бегьула. Ункъо къоялъ чӀезе ният буго дур гъо, мисалалъе. Ният гьечӀо, мисал, дур. МоцӀалъ чӀезе ракӀалда буго, бегьуларо. Ункъо къоялъ бегьуларо. Дуца гьаб гъова чӀезе къасд гьабураб мехалъ гьечӀищ? Сразу сапар лъугӀана дур. ТӀокӀаб бегьуларо. МахӀачхъалада щвана мун, дуца гъова анкьалъ яги моцӀалъ чӀезе къасд гьабуна, дур сапар къотӀана, гъове щварасахъе уже как къокъ гьабиги данде босиги, сапаралъул рухсаби, гӀузраби дуца хӀалтӀизаризе бегьуларо. Гьанже чӀезе ракӀалда гьечӀо, къоригӀел тӀураб мехалъ, цо кӀиго къоялъ лъим бахъизе ваккун, къоригӀел тӀураб мехалъ нахъе вилълъине ракӀалда буго дуда. Гьеб мехалъ бегьула дуца гъова 18 къоялъ щвезегӀан. Ва хутӀаниги ха, цоги-цоги гӀиллаби тӀаде-тӀаде рачӀун хутӀизе бегьула бугоха. Бегьула. Амма дуда ункъо къоялъ точно чӀолелъи лъалеб бугони, уже гьагъаб гъове щварасаго сапар лъугӀана. Гьанже цӀидасан гьанже гъоваса вахъун мун дальше сапаралъ. МахӀачхъалаялъул ахирисеб строение тараб мехалъ цӀидасан сапар байбихьула дур. Ясуни самолеталда вахъун вугони, самолеталда ракьалдаса бахъарасахъе уже сапар байбихьула дур. Как къокъ гьабизе ккани, гьанже къокъ гьабизе ккани, микьго шартӀ буго. Нилъеца сапаралда как къокъ гьабун базе бегьизе ккани, микьго шартӀ буго. ТӀоцебесеб буго, хекко толеб букӀуниги, халатаб сапар букӀин. Мисалда, самолеталда унев чияс хекко толарищха, моцӀул лъелго унев чияс моцӀица толеб нухги, цо лъабго-ункъо сагӀатал жаниб толарищха чияс. Цинги хекко толеб бугони, халатаб сапар букӀин буго цо. Сапар хӀалалаб букӀин буго кӀиябго. ХӀалалаб букӀине ккола сапар. Мунагь гьабизе, бикъизе, хъамизе, чи чӀвазе, зина гьабизе, гьекъолдизе унев вугони чи, гьабалде унев чи, гьелъуни эбел-инсул изну гьечӀого вахъун вуго чи сапаралъ. Росасул изну гьечӀого чӀужу унего, суннатаб хӀеж гьабизе екерун. Гъоз как къокъ гьабизе данде босе бегьуларо. Кьезе мех щвараб налъи бугони, сапаралъул рухсаби регьуларо, налъи кигӀан дагьаб бугониги, налъуласул изну гьечӀого къватӀив вахъун вугонани. Гьабги бу кӀвар гьабизе ккараб жо. Дица кьезе буго МухӀаммадие налъи, кьезе тӀаде къоялги щун вуго, кигӀан дагьаб букӀаниги, гьасул изнуги гьечӀо, дун ана хӀежалде вахъун, гьелъул МахӀачхъалде ана. Гьасул изнуги гьечӀого, кьезе заман щвараб налъи бецӀичӀого гъой арман дир сапаралъул рухсаби хӀалтӀизе ихтияр кьоларо дие. ГӀасияб сапарлъун рикӀкӀуна гъов. Налъи нахъе кьезе заман щун гьечӀонани бегьула. Налъи босун буго, нахъе кьезе заманги щун буго. Гъобги бецӀичӀого я гъосаса изну босичӀого унев мун, асфальт валагьун. Гьебмехалъ бегьуларо. Я. Бокьараб мехалъ кьезе къватӀиб бугони, бегьиларищ сапаралъ ине? Гьединго буго, хӀалалаб сапаралде вахъарав чи бецӀалилъе кканиги, гьесиеги сапаралъул рухсаби регьуларо. Гьаб гьоркьоб бихьулел гьечӀо гьаб жо. Гьанже сапаралде вахъарав чи, доб сапаралде вахъун хадусалал налъукье ккананила абулеб батила асвалха. Гьаб жони цо тӀохьода нахъвуссинегӀан гӀузру букӀун досие доб бецӀизе жо гьабизе. Лъабабилеб шартӀ буго жиндир ният кӀиго мархӀала бугеб бакӀалде лъалеб букӀин лъай. Жив унеб бакӀха, сапаралъ къокъ гьабизе гӀураб бакӀ букӀин лъазе ккола дида. Сапар халатаб букӀин буго цо шартӀ. Дида лъалеб букӀине ккола, дунго унеб бакӀ, как къокъ гьабизе гӀураб манзилалъул халатаб сапар букӀин лъалеб букӀине ккола. Мисалалде, цо чи вукӀине вугила, машина унеб батаращинаб бакӀалда рекӀун унев чи. Гъов чияс как къокъ гьарунани росун бегьуларо. Гъосул хасаб унеб, жив унеб бакӀги лъалеб букӀине ккола гъосда, цинги расстояниеги лъалеб букӀине ккола гъосда какие гӀураб букӀин. Мисалалде, жакъа машина МахӀачхъалада унеб батараб мехалъ гъотӀа вахун гъове ун, васа дове Бакуялда унев чи ватана, досда цадахъ дове вахун, свердулев вукӀун чи вукӀунаро, жив унеб бакӀги лъаларев, бокьараб бакӀалда вахъун, Бакуялда унаго гъоркье вахъун, бокьараб сапар хисулев чи. Гьев чиясул какал къокъ гьариги данде босеб букӀунаро. Масала, киб бугебали лъалареб бикъараб жо балагьизе тӀалаб гьабизе ун вугони цо чи, гьес как къокъ гьабизе бегьуларо, гьанже гъоб бугеб бакӀги лъан киве уневищ лъачӀого. Мисалалде, дун унев вуго дир билараб оц балагьизе. Дун ине ккезе бегьула МахӀачхъаладе щвезегӀанги, дун ине ккезе бегьула гъой гьоркье щвараб мехалъ гъоб бакӀ нахъвуссинеги бегьула. Гьанже гъоб кибе ккел, киб бугищали лъалареб жо балагьизе унеб мехалъ, гьелъул нилъ тун арав вас валагьизе, валагъ валагьизе унев дун. Гъов кив вугищали лъалареб жо балагьизе унеб мехалъ къокъ гьабизе бегьуларо. Амма дида лъалеб бугони, гъов дир лъутун арав вас ялъунани бикъараб жо ва МахӀачхъалада букӀин, кӀиго манзилалъ рикӀкӀада, сапаралъул манзилалъ рикӀкӀада букӀин. Гьеб мехалъ бегьула дица, дида лъалеб бугелъул, дие гӀураб манзил букӀин. Гьеб мехалъ бегьула данде босизе къокъ гьабизе. Ункъабилеб шартӀ буго как бухьиналда аскӀоб къокъ гьабиялде къасд гьаби, ният гьаби. Как бухьунеб мехалъ ният гьабизе ккола, дица ният гьабуна, фаризаяб къади как къокъ гьабун базе абун, как бухьунеб мехалъго ният букӀине ккола дир, къокъ гьабизе. Щуабилеб шартӀ буго, как бухьиналъулъ гьабураб шартӀалдехун хилифлъи гьабулеб жо как тӀубазегӀан гъорлъе ккунгутӀи. Как бухьунеб мехалъ къокъ гьабизейилан ният гьабулеб буго. Как лъугӀизегӀан гъоб къокъ гьаби абураб жо, ният хвезабулеб жо ккунгутӀи. Масала, какилъ щаклъи ккани, къокъ гьабизедай дица ният гьабуна, тӀубазе гьабизедай гьабуна абун, ялъуни къокъ гьабундай бала, тӀубазедай гьабила абун щакдарани, гьеб мехалъги тӀубазе гьабизе ккола. Как къокъ гьабундай бухьана, халат гьабундай бухьана абун мехалъги, щакдараб мехалъги халат гьабизе кколеб буго. Гьанже къокъ гьабун бухьана гъосха. Гьанже какида гьоркьов халат гьабундай теле абун васвасдулев вуго, жиндирго пикри кколеб буго асул халат гьабизе. Гьанже гьеб мехалъги халат гьабизе ккола. Анлъабилеб шартӀ буго, как тӀубазе гьабулев я сапаралда вукӀиналъул щаклъи бугев чиясда нахъ вилълъунгутӀи буго. Мисалалде, ункъо ракагӀаталъул къаде как балев чагӀи гьанир хӀебда ратани, дугьас гъоркье сапаралъ вачӀунев чиясда. Гьанир къаде как балев чиясда хадув вилълъун къокъ гьабун, къаде как бухьун гъосул гъоркь лъугьунаро. Цеве вугев имамги вукӀине ккола, жамагӀат гьабун балеб мехалъ, гьасго гӀадин къокъ гьабун балев. Гьанже сапаралда вугев чиясги, мисалалде, сапаралда бугев къапила унев вуго гьанже гӀодобе, цо каки чуризе ун вачӀиналде гъоз как балев вукӀине бегьула гъоз. Гъол цадахъ ругел гьалмагълъиялъ. Гьанже гъоз къокъ гьабундай балеб буго, халат гьабундай балеб буго, щакдарулев вуго гьав чи. Гьеб мехалъги гьас халат гьабун базе ккола гъосда цадахъ. Я. Данде босе бегьула, данде босе бегьула, къокъ гьабизе бегьуларо гъос. Данде босе бегьула, гъос салам кьурал тӀаде вахъун жиндирго как базе бегьула гъосха. Хадуб кӀиабизе балеб бакъани какги къокъ гьабунги базе бегьула. Амма гъов имамасда нахъа бухьараб как гьечӀищ, гъоб халат гьабун базе ккола, имамасго гӀадин ункъаб ракагӀат базе ккола. Амма цо чи мусафир вукӀин лъани, тӀубазе гьабизедай ният гьабун буго, къокъ гьабундай буго абун щаклъи ккани, цинги гьезда хадуб как бухьани, къокъ гьабун, гьев жиндир имамас къокъ гьабуни гьесги къокъ гьабила, гъос халат гьабуни гьасги халат. Мисалалде, гьадинаб жо букӀуна сапаралда. Дунги нужги ин руго цадахъ гьалмагълъи, цохӀого чагӀи ин руго сапаралъ. Сапаралъ унаго каки чурун гъо цояв тӀаде вачӀиналде гъоз балеб батана как. Гьанже кколеб лъалечӀо асда гъоз къокъ гьабунищ балеб бугеб, халат гьабунищали. Гьанже ав нахъа вугев чияс ният гьабуна, гьабила, дица ният гьабуна, дица ният гьабуна, фаризаяб къаде как базе къокъ гьабун имамасда нахъа Аллагьасе гӀоло абун къокъ гьабунилан ният гьабила. Гьанже дов имамас къокъ гьабун тани, дицаги къокъ гьабун тезе бегьула. Дос халат гьабуни, халат гьабизе ккола гьабизатали. Ният къокъ гьабуни гьабун бугонаниха. Мисалалде, къокъ гьабуни досда щакдарун ас гъоб гьабунани, фаризаяб къаде как базе абун гьабун тана, ялъуни ункъаб ракагӀат базе ният гьабуна гъос. Гьеб мехалъ гъос къокъ гьабизе бегьуларо. Къокъ гьабун, жинда цадахъ вугев мусафирас балеб какалда хадуб как къокъ гьабун базе бегьизе кканани, дос как кин бухьун бугищали лъалечӀеб мехалъ, къокъ гьабун абураб ният букӀине ккола ав нахъа вугев чиясулги. Анкьабилеб шартӀ буго кинабго какилъ сапар даимлъи. Масала, Къокъ гьабун как балев вугев чи мукъимлъун лъугьани, тӀубазе гьабизе ккела. Мисал, тӀубараб какдаса салам кьезегӀан гьасул сапар даимлъун букӀине шартӀ буго. Какида бакьулъ гьасул хиял кколеб буго, гьаб как балев вугеб бакӀалда чӀелин жо цо анкьицайилан. Гьеб мехалъ гъосул халат гьабизе ккола как. Ялъунани гамитӀав рекӀун балеб буго как. МахӀачхъалалда чӀарав жителас гамитӀа рекӀун как балеб буго. Как балеб букӀарго гъой ралъдал рагӀалде щвана гъоб. Къокъ гьабунилан ният ккун балеб букӀана гъос какха. Как балеб букӀарго ралъдал рагӀалде щвана, щвейищха шагьаралде, ватӀаналде щвана, гьеб мехалъ уже халат гьабун лъугӀизабизе ккола гъосул. Микьабилеб шартӀ буго, как къокъ гьабиялъул шурутӀалги чӀун, как къокъ гьабизе бегьулеблъи лъай буго. ЛъачӀунани бегьуларо. Гьанже шартӀал тӀуран ругодай жиндир как къокъ гьабиялъул гьечӀодай абун шакдарулев чияс как къокъ гьабизе бегьуларо. Кин мисалалъе шакдар? Мисалалъе, манзил гӀун бугодай сапаралъе гьечӀодай абун шакдарана, мисал, чи. Гьеб мехалъ как къокъ гьабизе бегьуларо гъос. Как къокъ гьариялъул шурутӀал жиндир тӀуран рукӀин лъазе ккола гъосда, как балев чиясда. Зарар бегьулеб гьечӀони сапаралда кӀал кквей хирияб буго. Сапаралда вугев чиясе кӀал кквеялдалъун зарал кквей, гьанже гъо как къокъ гьабиялъул жо лъугӀана, цӀияб жо бицунеб кӀал кквеялда хурхараб. Гьанже гъо сапаралда вугев чиясе кӀал кквеялдалъун зарал кколеб гьечӀони, баянаб вакъи-къечалъун захӀмалъи кколеб гьечӀони, кӀал кквезе хирияб буго. Лъабго мархӀалалде щвечӀеб нух бугони, как тӀубазе гьабизеги хирияб буго. Цинги гъоб зарал кколеб бугонани, гьеб мехалъ биччала сапаралда яли хӀалаб халатаб сапаралда доб кӀал биччазе ихтияр кьола гъов чиясе. Амма жакъа кӀалги ккун, сапаралда къотӀи вахъун, гъов къоялъ бакъда кинал сапаралда щвана кӀал биччазе ихтияр кьолароха. Жакъа кӀалги ккун рокъоса къотӀи вахъани чи, гьаб къоялъ кӀал ккун вукӀине ккола обязательно нахъисеб къоялъ. Гъос сапаралда вугеб мехалъ жиб тӀаде бачӀараб къо гьечӀищ, гъоб къо гуро биччазе ихтияр кьоларо. Гъо биччазе ихтияр кьола гъосе, амма биччаялдасаги черхалъе кӀал кквеялдалъун зарал кколеб гьечӀони, жакъа къоялъ гьадин машиналда рекӀун дуре ани унеб заманаялъ, биччаялдасаги кквезе хирияб буго, щайгурелъул гъо биччарабги кӀал нахъе бецӀизе кколелъидал, кӀванагӀан Аллагьас тӀад лъураб хӀакъалдаса жиндир вуго ворчӀизе гӀедегӀи гьабун, ккун тезе хирияб буго. Амма зарал кколеб бугонани, зарал кколеб буго чиясе, сапаралда вугеб кӀал кквеялдалъун, гьеб мехалъ кӀал кквезе даже цо-цо кӀал биччазе тӀадаб бакӀалгицин рукӀуна, зарал кколеб бугеб мехалъ. Гьелдаго релълъун букӀуна, мисалалъе, херал бецал чагӀи рукӀуна, ялъуни унтарал-тарал чагӀи рукӀуна, кӀал ккун моцӀалъ гъоб жидего черхалъе зарал кколеб бугони кӀал биччаларого лъугьуна гъов. Хвезехъан мухал кӀал биччаларни жо цале лъугьуна. Гъозеги кӀал биччазе тӀадаб букӀуна цо-цо бакӀал. Гъодинаб жо бичӀчӀизабизе ккола, кӀал кквеялдалъун гъозе дару гьекъечӀого, ялъуни цо чи вукӀине гьола, кваналеб жо гӀемер гьечӀониги, лъим гьекъечӀо, лъим гьекъечӀеб мехалъ жиндир черхалъул рухӀ лъугӀун унев загӀипав херав чиха. Гъодинав чиясе кӀал биччазе тӀадаб бакӀал рукӀуна, гъодинал жалазе кантӀизаризе ккола. Не, врач, мисал, кинав чиясда нилъер рокъорги херал эбел-эмен руго. Гъо живи чиясда врач ахӀуларелъа нилъего лъалелъул гъосе кӀал ккураб мехалъ тату холелъи, кӀалъазе иналса бажариялса унелъи гъосул. Ялъуни желудокалъул приступ гьарачӀунев чи вукӀунев гьола кӀал кквеялдалъун вакъана мехалъ. Гъодинал чагӀазе кӀал биччазе бихьизабула. Халатаб сапаралъул рухсаби ункъо руго. Ункъо батӀияб рухса буго нилъер сапаралда хӀалтӀизари ихтияр кьолеб. Как къокъ гьаби буго цо, кӀал биччай кӀиябго, лъабго къоялъ масхӀу гьаби лъабабго, мачуязда масхӀу лъабго къоялъ гьабизе ихтияр кьола. КӀал данде гьаби, как данде гьаби ункъабго. Къади бакъаналде, бакъанил къадиялде, макӀачӀу боголил, боголил макӀачӀуялде гьедин данде босеги гьеб ункъабго рухса буго сапаралда ихтияр кьолеб. Къокъаб сапаралъул рухсаби: рузман тей, рекӀунеб жоялда тӀад сунатаб как бай, таяммум гьаби, гьелдалъун фарз тӀаса ккей. Гьел руго къокъаб бугониги сапаралда къотӀи вахъун вуго чи рогьел баккилалде, рузман къоялъ. Сапаралда вуго, мисалалъе, рогьел баккилалде ана, рузман къоялъ рогьел баккилалде вахъун, гӀахьвахъе ана, лъелго гьанже тӀаде вахъун. Дов рузманда щвечӀо чияс, рузман тезе ихтияр букӀуна гъос. Я. Къади как бала гъосда тӀалъуларо рузман. Къади как бала гъос.